Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид, манай субагай зүгһөө шэнэ жэлээр таниие амаршалнаб. Студи руумнай айлшаар Оросой Холбоото Уласай Юрэнхы болбосоролой хүндэтэ хүдэлмэрилшэн, ажалай ветеран Дарима Аюшеева-Сандипова ерээд байна. Дарима Чагдуровна, сайн байна. Сайн байна. Нэн түрүүн танда шэнэ жэлэй амар мэндэ хүргэнэб. Баярлаа. Өөр тухай хөөрэжэ үгыт даа, ямар нютагайбта, ямар ажал хээбта? Би Зэрэлгээтэ үргэн Зэдэ голын Дээдэ Үшөөтэй нютагта түрэһэн намтартайб. 1961 ондо, декабриин һүүлдэ, 25-да. Малша айлай хүүхэнби. Нэгэ ахатай байгааб, ахамни мүнөө үгы, тиигээд би ганса басаган, өөрынгөө ахатай, гэртэй томо болообди. За, тиигээд заахандаа, 5 хүрөөгүй аад лэ би түрүүшынхиеэ һургуули ошооб. Юундэ тиигээб гэхэдэ, абгайгаа дагаад лэ һургуули ябахань, ну, эрхэ байгаа юм бибди даа. Абгайгаа дагаад лэ, хойноһоонь һургуули ошоошоод, нэгэдэхи класста орошооб. За, тиигээд лэ 61 оной хадаа, 60 оной, одноклассникуудынь 60 оной булта, тэдэнтэй һуража, наймые дүүргээд лэ, наймангаа хойто Улаан-Үдэ хото руу ерэжэ, багша болохо һанаатай байгааб, дуунай багша болохо һанаатай байгаад лэ, нэгэдэхи педучилище гэдэг училищедэ ерэжэ, музыкальна дуунай отделенидэ багша болохо гэжэ 4 жэл һурааб. Юу һонин гэхэдэ, манай Зэдэ нютагта, Үшөөтэй нютагаархид тэрэ үеэр 60-, 70-аад онуудаар, 50-, 60-, 70-аад онуудаар буряадаар һургуулида һурадаг байгаабди. Вообще, городто ерээд, энэ хото ерээд байхадаа би нэгэшье ород хэлэ мэдэхэгүй. Здравствуйте, до свидания. Бүри һайнаар, бүри мэдэжэ байнаб, аха, тиигээд лэ. Ондоо ород хэлэ мэдэхэгүй, һурахалаараа музыкальна отделенидэ орохо хадаа хуу манай группадамнай хуу оросууд, городой томо-томо хүүхэд байгаа, тэдэнтэй дагаад лэ би өөрөө заахан, 12, 13 хүрөөгүй аад лэ уже студент болоо һэм би. 5 хүрөөгүй аад первый класста орохо хадаа, 12, 3 хүрөөгүй аад, тиигээд лэ ерэхэдэм ямар заахан хүн, хаанаһаа ерээ һэм ши гээд лэ, түрүүшээр юудээ ойлгожо үгөөгүй. Тиигээд хүнтэй адлихан экзаменээ сдавалаад лэ, педучилищын шаби болоо һэм би даа. Тиигээд лэ 4 жэл тэрэ хүүхэдтэйгээ һураад лэ, ород хэлэ һайн мэдэдэг болооб. Заахан түрүүшээр толеранттай байгаа, буухань хүндэшэг байгаа. Тиимэшье һаа тиигээд лэ дуунай багша болоод лэ, баян дээрэ наһа һураад лэ, 79 ондо тэрэ һургуулияа дүүргээд лэ, Сэлэнгын аймаг руу, Гусиноозёрскын гурбадахи һургуули руу дуунай багшаар 17-той хүүхэн һургуулида ошоод лэ, дуунай багшаар ажаллажа эхилһэн би. Тиигээд лэ 79 ондо, тэрэ ондо Сэлэнгын аймагта өөрынгөө нүхэртэйгөө танилсаад лэ, 79 ондо бол хадамда гараад лэ, Сэлэнгын аймагай Ехэ Сагаан нютаг руу нүүжэ ошоод, тэндээ 37 жэл нэгэ газарта хүдэлөөд лэ, ажалай амаралтада гараад лэ, тиигээд лэ 37 жэлэйнгээ 27, ой, 20 жэлынь һургуулиингаа даргаар ажаллааб, директор школы байгааб, 17 жэл дуунай багша, һүүлдэнь би пединститудымнай, дээдын һургуулиин багшанарай һургуули дүүргээд лэ, ород хэлэнэй багша болоод, тиигээд тиимэ намтартай лэ даа манай һургуули. Тиигээд лэ ажалдаа, пенсидэ, ажалайнгаа амаралтада гаратар нэгэл һургуулида ажаллаад, хаанашье ябаагүйб, нэгэл трудовой книжкэн дээрэ нэгэл записьтай. 37 жэл ажаллажа. Ажалай ветеран болооб, нэрэ зэргэдэ хүртөөб, һайнаар ажаллааб. Тиигээд 2017 ондо нааша хото город руу, манай хүүхэдэм, дүрбэн хүүхэдтэйб. Хоёр хүбүүн, хоёр хүүхэн. Хүүхэдэмнай хуу һургуули хуу дүүргэжэ, дээдын һургуули хуу абаад, бултадаа мэргэжэлтэй болоод, хуу мүнөө гэртэй, малтай, үхибүүдтэй, хуу айл болонхойнууд. Тиигээд лэ бини нүхэрөө Гэгдэсээр тэндэ хэды жэл байгаа лэ бэ, 7 жэл. Тиигээд нааша хүүхэдтэйгээ ерэжэ эндээ байха гэжэ хөөрэлсөөд, нааша ерээб 17 ондо. Вот. 17 ондо ерэһээр эндэ гэртээ һууха арга байхгүй. Энэ городын квартира соо гэр хүүхэдэм абажа үгөөд эндэ оруулаа. Тиигээд лэ яаха гээшэб, юу хэхэ болооб, тиигээд лэ ажал олоод, ажалда орооб. Ажалда орохолоороо уже багша бэшэ даа, гостиницада уже 7 жэл ажаллажа байнаб, администратораар. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар ансамбльда ошооб. Дуу дууладаг ансамбльда, фольклорно ансамбльда намайе дуудаад, Сергей Эрдынеевич Аюшеев гээд хүн, «Сэргэ» гэжэ ансамбльда 3 жэл тэндэ хүдэлөөд, дуу заадаг болооб тэрэ ансамблиин гэшүүнүүдтэ. Тиигээд лэ 3 жэл хойто өөрынгөө ансамбль хэхэ байна даа гээд лэ Сергей Данишхай таһараад лэ өөртөө ансамбль хэжэ, «Аяг», «Артаян» гэжэ ансамбльтай болооб. Өөрымни байлгаһан, өөрым бүридүүлһэн ансамбль «Артаян». Тэндэ тэдэнтэйгээ һайнаар хүдэлөөбди, ажаллаад байжа байтармнай, 21, 22 он боложо байхада, тиихэдэ уже буряад хэлээ дээшэнь үргэхэ, буряад хубсаһаа амсуулха, нооһо ехээр, нооһоороо хубсаһаа бэлсэхэ тиимэ ажал ехэ ябадаг болоо даа. Дамба Аюшеев, манай хамба лама ехэ ажал ябуулаа, тэдэндэ бидэн баһа тэрээндэ оролсожо, Юлия Золотоева, Юлия Ниловна Золотоева гэжэ хүн, тэрэ буряад хубсаһа ехээр хидэг болоо. Хүн, юу гээд, валеный хэдэг гээшэ юм даа, юу болоно даа буряадаараа, нооһоороо, аха, нооһоор лэ гээд. Тиигээд лэ бидэн тэрэ хэды хүүхэдые, манай группа «Артаян», и үшөө тиихэдэ хоёрдохи группамнай, «Гоёмсуу» гээд, Юта Питонова, у неё тоже ехэ мэдээжэ, республика соо мэдээжэ, тиихэдэ уже, эдэншэн хэды жэл уже, намһаа уже больше, 3 жэл. Би тээ только жэл хагадал, жэл байгаа. Бидэ хоёрой, Юта Питонова, бидэ хоёршни Сэлэнгын аймагай нэгэн, соседний селонай болонобди. Хоюулаа бэе бэеэ ойлголсоод лэ, хоюулаа ниилээд лэ, Юлия Ниловнагай ударидалга доро тэрэ хубсаһа юм харуулдаг подиумный группа болообди. «Серебро Байкала» гэжэ урданда нэрэ абаад, бидэншни хуу 50+. Тэндэмнай хуу һамгадууд, эжынэр, эмгээнэр, 60, 60 хойто. Тиигээд лэ гоё гоёор гэшхэлээд лэ, тиигээд лэ, ехэ бол 21 онһоо уже мүнөө бидэн республика соо мэдээжэ. Аха, подиумный группа «Серебро Байкала» гээд, и показываем, юу, нооһоной хубсаһа. Тиигээд тэрэ группатай мүнөө жэл ехээр, ехэ олон ябадал хээбди, ехээр тайзан дээгүүр ябаабди, Улаан-Үдэдэ, тиигээд лэ Монгол, Ага ошообди, Эрхүү ошообди, Москва хоёрдохи тэрэ выставкада ошообди, Санкт-Петербург ошообди. Но Улаан-Үдэдэ ошоогүй газарнай байхагүй, уже бүхы эндэ Улаан-Үдэ болодог бүхы международный гү даа, али республиканский гү даа, вот тиимэ юундэ ходо дууддаг. Тиигээд тэрэнэй сүүлдэ үшөө бидэнэй этномагазин, дэлгүүрнүүд байна шүү дээ. Вот дэлгүүрынь бидэнэй хараад лэ, бидэнэй баһа дуудаад лэ, уряад лэ, өөһэнэйнгөө хубсаһа амсуулаад лэ, тэрэ хубсаһа бидэн показываем, рекламируем. Например, «Дэнзэ» гээд магазин бии, юун, этнохубсаһан. Этнохубсаһан, аха, на Николая Петрова байдаг. И этномагазин нэгэ гостиница «Бурятияда» байдаг, «Хатан» гээд. «Хатан». Тэдэнэй хубсаһатай Эрхүү ошообди, Байгал ошообди, бүхы районуудаар ябаабди. Бүхы энэ республиканска гастро, энэ тэрэ болоһон юунүүдтэ тэрэ хони хубсаһа юм харуулхада, бидэншни тиигээд лэ лицо болоод лэ буряадайнгаа ябадагбди даа, тиимэ ажалтайбди. Тэрэнээс гадна би үшөө дуулаха дуратайб өөрөө. Энэ подиумный группашни ябадаг. Хатардаг, ябадаг самгадууд гоёор. Аха, тиигээд ехэ дуулаха гэхэгүй. Тиигээд яаха болоошье даа гэжэ байхадамни, Хяагтын аймагай ехэ һайн фольклорно ансамбль бии, «Хяагта» гэжэ нэрэтэй юм, аха. Тэрэнэй ударидагшань Гэрэлма Владимировна гээшэ намайе хараад лэ хэлэнэ: «Ой, Дарима Чүдэрновна, бидэндэ ерээш. Дуулахаш бидэнтэйгээ», — хэлэһэн. Би бүри түргэн ошоод лэ, мүнөө тэдэнтэйгээ дууладагб. Они тэрэ тэдэнэй фольклорно, хуу буряад арадай, Хяагтынгаа дуунуудые хуу дууладаг. Өөрынгөө диалектэн дээрэ ехэ гоё, бүри ехэ һайн ансамбль. Тэрэнээ хүн мэдэжэ, хүн абаад хараад байгаа хада ехэ гоё. Тиигээд тэдэмнай мүнөө жэл бидэн тэдэнтэйгээ бии болонобди, тии. Ехэ һайнаар выступалаад лэ, хуу нэгэдэхи һуури абаабди. И тэрэ онлайн концерт болоо, или өөһэнөөншье концерт ябаад, последний сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь һарануудта у нас хуу түрүүшын һууринууд. Дипломы, грамоты, всякие эти, гарын бэлэгүүдые ябадагбди, вот. Тиимэ ажалтайбди даа, ажал сүлөө байхагүй, юудэмни олон, ашанарам олон, зургаан ашанар, нэгэ зээ басаган, долоо, тэдэндээ туһалха, харалсаха хэрэгтэй, ажалдаа ябаха хэрэгтэй, дуугаа дуулаха хэрэгтэй, тайзан дээгүүр гэшхэлхэ хэрэгтэй, сүлөөгүй. Но иимэ юун ябахадатнай гоё бэзэ даа, сүлөөгүй. Ой, гоё, гоё. А мүнөө Улаан-Үдэ хотын благоустроен гэжэ юу хэхэбши? Юу хэхэбши? Тэндэ уже невозможно, байхын арга байхагүй. Халуун үшөө. Халуун, амилжа шадахагүй. Аха, тиигээд гараал ябаад лэ, энэ ажалаараа ябажа ябаха ехэ һайн. Сүлөө вообще намда байдаггүй. Нээрээшье хэлэнэб. Дарима Чагдуровна, Сэсэг Аюшеева танай басаган гү? Сэсэг Аюшеева минии басаган. Минии дүрбэн үхибүүдэй гурбадахи үхибүүмни, урдаа хараха, Дуутай суутай, республикада мэдээжэ, мүнөө заслуженный артистка саяхан болоо. Хуу мэдэхэл даа манай республика, буряад арад зон. Зэ, тиигээд лэ зааханһаа, 5-тайһаа дуулажа эхилээ юм. Тиигээд лэ дүрбэгээ тэрэ школдо һураа, Ехэ-Сагаанай начальна, юун, начальна һургуулида. Тиигээд лэ табадахи классынь би абатайнь һайлаа хөөрэлсөөд лэ, лицей-интернат номер 1-дэ асаржа ажаллаһан Батуевичта тушаажа үгөөд лэ, тиигээд лэ тэндэһээ саашаа басагамни музыкальна школа дүүргээд, Ятагада наһатай байгаа. Тиигээд лэ тэндэ ябаад лэ, дуунда дуратай, дуулаха дуратай. Тиигээд лэ абынгаа һайнда. Абын һайнда школа дүүргээд, тиигээд тэрэ 11 дүүргээд, бидэн Санкт-Петербург ошоһон даа. Тэндэ ехэ гээшэнь конкурс, яажа тэрэ, Санкт-Петербургский театральный институтта орожо, сразу 500 гаран конкурсантһаа 50 хүнэй абаа юм. Тэрэн дотоод минии хүүхэн оролсоод лэ, вот, 2000 ондо тэндэ һуража ябатарнай, абамнай гэгдээд лэ. Тиигээд лэ эндээ би энэ һурахань хүндэшүү болоо. Тиигээд хүүхэм хэлээ: би, ой, гэртээ харихам даа, эжы. Гэртээ ошоод, эндэ гэртээ ерээд лэ, ехэ удачно, һайнаар, аха, юунэй, Восточно государственный институт культурада. Ерэн гэхэдэмнай Саян Жамбалов, Саян Эржен Жамбаловтан түрүүшын хээд тиихэдэ, они эстрадная группа болгоо. Эстрада, не только эстрада, тэрэшни джазовый, как он назывался-то, тиимэ группа, да? Первые они, первые это выпускники Жамбаловых, в том числе минии хүүхэн. Ещё ямар удачно гэхэдэ, после первого курса Санкт-Петербурга она сразу попала на третий курс. Нэгэ жэлээ бидэншни шуу сэкономили, харсаар лэ һэн. Тиигээд лэ тэрэнээ ехэ һайнаар дүүргээд лэ, тиигээд лэ тэрэ Саян Жамбалов, Эржен Жамбаловтанай үхибүүдынь нэгэ группа урагшаа болоһон даа. Урагшаа бултадаа, тэдэшни урагшаа боложо, ехэ хүндэтэй, мүнөөшье мэдэхэл даа хүн. Мюзикл. Мюзикл болоод, һайнаар хүдэлжэ, тэрэ мүнөө хуу таранхай. Тиигээд бултадаа хуу дууладаг. Тэрэ олон лэ даа, тэрэ Чингис Аюшеев, Чингис Пурбуев, Тимур Болотов, Сэсэг, Дашима, Дарима, Сэрдэнэ, хуу иимэ абьяастай, ехэ шуран, бултадаа хуу бэрхэ хүүхэд байһан байгаа. Вот тиигээд, вот тиимэ хүүхэнтэйб. Ехэ омогорходог хүүхэнээрээ. Намайе мүнөө хэлэдэг лэ даа. Уу, Сэсэг Аюшеева мамат эжы гүт гэнэ. Ха, би хэлэнэб, би Сэсэг Аюшеева юундэ эжы хүм, би өөрөө нэрэтэй һэм аабзаб даа гэнэб. Ха, би, уу, Сэсэг эжы Аюшеевагай эжы ябажа байна. Вот. Приятно же, да? Очень, аха, ехэ омогорходог хүүхэнээрээ. Хоёр сольный концерт жэл соо хээ. Ана юундэ. Как он, ехэ соогоо. Ородой драм театр соо, аха, тиишэ томо театр соо бэшэ, тэн соо. Ехэ һайнаар бүри зал полный, аншлаг болоһон. Но тиигээд мүнөө ажалладаг, хаагүй ябадаг. Тиигээд таанадһаа зүбшөөл юумэ һурадаг гү, звонилаад? Ой, ходол зугаалаад. Мүнөөшье наада асаржа үгэхэлээр, хаана ошохо юм, юу болохо юм, тиимэ, би хэлэнэ, тиимэ, иимэ, зэ, зэ. Асууха, конечно. Басаган ха юм, хүүхэн ха юм. Үшөө хүүхэнтэйб, Сэсэгэй доро дүү басаганиинь, Соёлой нэрэтэй. Тэрэмнай уже юридическое образованиетай. Хоёр хүбүүдэмни старший, ехэ хүбүүмнай ажалша, хоюулаа ажалшад. Солонгосодо олон жэл ажаллаад, нэгэмнай ерээд байна. А хоёрдохи хүбүүмнай тэндэ ажалладаг. За, энэ шэнэ жэл яажа угтаабта, 2024 он хөөрэжэ үгыт даа. Оо, 2024 ондо ехэ һайнаар угтааб. Хоёр коллективтэйгээ, семьятайгаа. Түрүүшынгээ коллектив Хяагта бүлгэмтэйгээ ехэ һайнаар бултадаа сугларжа, гоёор үнгэргөөбди. Тиигээд, а вот 30-да, декабриин 30-да тэрэ подиумный групптайгаа у нас ехэ, Лев Бардамов ехэ музей бии бшуу даа. Тэрэ музей соо бидэнээ урижа, тэндэ бидэндэ ехэ гоё видеосъёмка хээ. Тэндэ гоёор угтажа, видеосъёмкада хабаадаабди. 14 хүн тэндэ, 14 хүн эндэ. 14 Хяагта, 14 «Серебро Байкала». Артаян и Гоёмсуу хоёр групп нэгэ болохоор хоюулаа хамжаад тиигээд. Гэртээ 31-дэ хүүхэдэм ерээ. Жэл болгон ерэдэг. Эжыгээ амаршалхаяа бултадаа, бүхы хүүхэдтэйгээ бултадаа суглараа, бидэншье олонбди. 15 үхибүүдтэйгээ, ашанартайгаа 15. Намтай 16, тэрэ гэртээ бодхоогоо болотор бултадаа суглараад лэ хуу ерэдэг. Ерээд лэ эжыгээ Амаршалаад лэ, бэлэг сайхи баряад лэ, тиигээд лэ өөрынгөө хэрэгээр, өөһэнөө хуу семьятай юм ааб даа. Хуу өөһэнөө гэртэй, бүлэтэй, тиигээд лэ хуу иишээ тиишээ тараад лэ. Үшөө ямар энэ шэнэ жэлээ угтаха, үнгэргэхэ ёһо заншалнуудтайбта гэр бүлын? Но, гэр бүлын ёһо заншал гэжэ лэ уулзалга хэхэ дуратайбди. Уулзалга лэ тэндээ тэрэ түсэбөө табихабди даа, тиигээд лэ бэе бэеэ амаршалхабди, хэн ямар дүн гаргааб жэл соо, үхибүүдээ би амаршалаад, бултандань бэлэг сэлэгээ барихаш, хэн таба дээрэ һуранаб, хэн дүрбэ дээрэ һуранаб, энэшни ондоогоор тиимэ шүлөө, Сагаалганаар сугларалдабди. Бара и шэнэ жэлээр. Сагаалган, шэнэ жэл гээшэнь уже закон. Но хүлеэгээд, эжы мамдаа, эжыдээ ерэдэг бултадаа надаа. Үнгэрөөшэ жэл танда ямар байгааб, ямар энэ жэлэй дүнгүүдые гаргаха байнабта гэжэ хөөрэжэ үгыт даа богонихоор. Мүнөө бэнишэн гансал дуулаад татаад ябадаг бэшэбди, «Серебро Байкала» тэрэ, бэнишэн үшөө благотворительность ехэ хэдэгбди. Особенно тэрэ подиумна групптайгаа, аха, тиигээд манай бүлгэм соо, минии бүлгэм соо тэрэ ехэ мэдээжэ Герой России эжы Наталья Карабенкова гэжэ дуулаатай хуу мэдээтэй, тэрэшни минии ехэ нүхэр басаган. Тэрэ басаганаймтайгаа бидэ хоёр, юутэ, Александровна Питонова, бидэ гурбан Москва ошожо, тэрэ юу, эндэһээ хуу юумэ бэлсээд, мяха шүлөө бэлсээд, бууза юумэ бэлсээд, бэлэг сэлэгээ баряад, Москва ошожо, тэрэ госпитальда манай шархатаһан хүбүүдтэ ошожо, уулзалга юумэ хээд, бэлэг сэлэгээ баряад, ехэ поддержка үгөөд ерэһэмди. Тиигээд Наташа бидэ хоёр тоже Хяагтын юундэ ошообди, Хяагтадань тоже бии госпиталь. А эндэхи госпитальда ходол ябаад ябабди. Наташашни мүнөөшье декабрь соо хоёр дахин уже, но хоёрдохиёо гараа. «Женщины Бурятии» гээд Скатерском гэдэг, тэрээн соо би, тэрээнэй бүлгэмби. А юутэ Питон өөрынгөө бүлгэмтэй, тэрэ «Серебряные волонтёры». «Серебряные волонтёры» ехэ ажал хэдэг. Но, баһа хүндэ туһалха, үншэн хүүхэдтэ туһалха, госпиталяар ябаха, хүгшэдтэ бариха, түлеэ юумэ бэлсэхэ, тиигээд мүнөө ехэ сеть юумэ гүрэлгэдэг, тиигээд бидэ үлдэдэггүйбди. Мүнгэ собиралаад, машина, ташина, бүхы юумэндэ юу байна, манайшье группа, тэрэшье группа хамтадаад. Иимэ ажал мүнөө жэл ехээр ябуулаабди. Үшөөшье ябуулхабди. Энэ урда боложо байһан даймнай түргэн дүржэл манай буряад хүбүүд лэ арад зондоо абажа ерээл, түргэн бусажа ерэһэй гэжэ ходол зальбараад, тиигээд дасанда ходо ошоод, ходо үргэлүүлгүүдтэй байдагбди. Но миниишье өөрынгөө түрэлнүүд тэндэ би тоже станаа зобоотой байнал даа, хайшаа гэжэ тиигээд лэ. Бүхы үхибүүд хуу хайратай. Но, тиигээд лэ ажалнай ехэ. Тэрэ нэгэ ехээр хэхэбди, мүнөө жэл үшөөшье һанааха хэрэгтэй. Мы обязаны, должны. За, ехэ һайн ажал ябуулнат. Ажал энэ 2024 он танда хуу һайнаар үнгэрэг, ажалтнай хуу урагшатай ябаг гэжэ танда хүсэхэ байнаб. Да, баярлалаа. Ехэ баярлалаа. Энэ амаралтын үдэрнүүдтэ манай студи руу саг оложо ерэһэндэтнай баяраа мэдүүлнэбди. Мүнөө манай уласай ажаһуугшадые, Буряад ТВ субагай харагшадые шэнэ жэлээр амаршалха аргатайт. Бүхы буряадайнгаа арад зоной, хүгшэд үбгэдые, залуушуулые, үри хүүхэдые бултыень орожо ерэһэн шэнэ жэлээр үнэн зүрхэнһөө амаршалжа байнаб. Энэ ороһон луу жэлмнай лэ бултандамнай сайхан байдал асаргаал даа, боложо байһан энэ ехэ харгис даймнай түргэн дүүржэл, хүн зон амгалан мэндэл байгаал даа гэжэ би хэлэхэ байнаб. Буянтай, бурхантай, амгалан мэндэ, аба эжынгээ буянгүй дүүрэн эдилжэ, бэе бэлигтэй, дүүрэн хэшэгтэй ажаһуухамнай болтогой. Болтогой. Дарима Чагдуровна, һайн даа, баярлалаа. Танда үшөө дахин шэнэ жэлэй амар мэндэ хүргэнэб. Ажалдатнай амжалта, гэр бүлэдэтнай зол жаргал хүсэнэб. Баярлалаа. Баяртай. Баяртай. Иигээд, хүндэтэ харагшад, манай саг гэһэн дамжуулгамнай дүүрэбэ. Студимнай айлшан Оросой Холбоото Уласай Юрэнхы болбосоролой хүндэтэ хүдэлмэришэн, ажалай ветеран Дарима Аюшеева-Сандипова байгаа. Дахин уулзатараа баяртай.